Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Fidèles auditeurs de Radio Maria, bonsoir. Lentement mais sûrement, nous nous approchons de la célébration de Noël. Et nous savons tous que nous sommes dans le temps de l'Avent, temps de préparation de nos cœurs à la venue du Messie. Aujourd'hui, j'aimerais vous parler du lien qui existe entre Noël et les âmes du purgatoire. Au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya. Excellentes conditions d'écoute à tous et à toutes. Le thème de ce soir est intitulé Noël et les âmes du purgatoire. Et la parole de Dieu se trouve dans la lettre aux Galates, chapitre 5, verset 14. Car toute la loi est accomplie dans une seule parole, dans celle-ci : Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Bayaya ya luzolo, bubu yayi mutindu beto kele na ntangu ya Avent, beto me sola thème ya Noël na bilunzi ya purgatoire. E ndinga ya Nzambi ke na kuzonza na beto mambu nyonso na luzingu ya beto ke ya kukangama kaka na diambu mosi: Zola mpangi ya nge mutindu nge ke zolaka nzutu ya nge mosi. Beto me zaba ti nyonso yina beto ke longokaka na luzingu ya beto na inzo ya Nzambi ke ya kukangama kaka na diambu ya luzolo. Nzambi yidikaka beto na luzolo. Yandi me pesa beto mpe musiku ya kudiatila na luzolo, pour que kidzunu vanda na kati-kati ya beto. Noël est une période de grande espérance pour les âmes du purgatoire. Et oui, nous pouvons nous demander comment. Nous allons tous le découvrir au cours de cette émission. Noël est une période de grande espérance pour les âmes du purgatoire, car la solennité de la Nativité offre une grâce particulière pour leur délivrance, libérant souvent des foules d'âmes pour le ciel, plus que le jour des défunts. C'est une tradition et une croyance catholique que nos prières, sacrifices et l'Eucharistie, surtout à Noël, aident ces âmes en purification à atteindre la pleine communion avec Dieu, renforçant ainsi la communion des saints entre les vivants, les défunts et le ciel. Ba ke na kuzonza na beto ti ntangu ya Noël, mpimpa ya Noël, ya kele bweso samu na bilunzi ya purgatoire. Samu na inki? Samu ti l'Église ke na kuzonza ti na mpimpa ya Noël, bilunzi mingi ke basikaka na boloko ya purgatoire, kulutila na kilumbu yina l'Église ya ntoto ya mvimba ke na kucélébrer, ke na kucommémorer, ke na kubambuka moyo bayina nyonso kufwaka, c'est-à-dire le 2 novembre. Beto ke sambilaka samu na bayina me kufwa. Mais l'Église ke na kuzonza na beto ti na mvula ya mvimba, mpimpa yina Bilunzi ke lutilaka kubasika na boloko ya purgatoire ni mpimpa ya Noël. Beto ke zaba kudécouvrir samu na inki Nzambi me kusola mpimpa yina samu na kulibérer ba prisonniers yina ke na kati ya boloko ya purgatoire. Ya ke mambu ya ntama depuis bakoko ya beto na l'église ba zabaka ti misambu yina beto ke sala, mpasi yina beto ke ndima samu na bawu, ba messe yina beto ke lomba, surtout na ntangu ya Noël, ya ke na kuvukisa bilunzi mingi. Ntangu ya mpasi ya bawu ke na kumanisa, e ba ke na kota na kilengi ya zulu. Nous voulons tous découvrir, chers frères et sœurs, quel est le lien entre Noël et les âmes du purgatoire. D'abord, il s'agit d'un jour de libération. Contrairement à la Toussaint ou le jour des défunts, Noël est perçu comme le jour où le purgatoire est le moins peuplé, avec de nombreuses âmes montant au ciel. Yina ni diambu l'église ke na kuzonza na beto ti na mpimpa ya Noël, na ntangu ya Noël, c'est-à-dire mpimpa ya Noël na bilumbu yina ke landa Noël avant beto kota na janvier, bilunzi mingi ke basikaka na boloko ya purgatoire. Voilà pourquoi on parle d'un jour spécial de libération. Nous devons prier pour nos défunts. Et tous les jours que Dieu fait, il y a des âmes qui sont libérées. Mais l'Église précise que pendant la période de Noël, il y a plus d'âmes libérées. Au deuxième point, il s'agit d'une grâce exceptionnelle. La fête de la Nativité est un moment de miséricorde divine où même les âmes les plus profondes du purgatoire peuvent bénéficier des prières des fidèles. Ba ke na kuzonza na beto ti na ntangu ya Noël, ikele bweso ya kulutila samu na bilunzi ya purgatoire. Samu ti ya ke ntangu yina luzolo ya Nzambi ke na ku se manifester na kati-kati ya beto. E ni kuna, même bilunzi yina ke ya ku tama, tama, tama na purgatoire, parce que on nous parle des niveaux, des degrés. Beto bilunzi nyonso ke vanda ve na étage mosi. Ba ke ba étage, ba étage, ba étage. Bayina ke na isi, bawu yina mpasi ya bawu ke ya kulutila. Yi ke na bayina, ata beno ke lomba ba messe, ata beno ke sambila, ba ke zaba ve ku bénéficier na yawu. Misambu yina beto ke sala, ya ke kwenda na bilunzi ya nkaka ya dikanda. Si nge ke na kusambila, si nge ke na lomba ba messe samu na muntu ya dikanda. Mais yandi ni yandi ke na droit ya ku bénéficier na yawu ve, parce que yandi ke trop tama. Ni bilunzi ya nkaka ya dikanda ke zaba ku bénéficier na yawu. Kasi na ntangu ya Noël, Nzambi me kusala exception. Même bayina ke na fond ya boloko, ba ke profiter na misambu yina. Bayaya, beto ke lomba nzimbu, e na manima ya nzimbu yina beto ke zaba ku continuer émission ya beto. Il faut préparer la route au Seigneur. Il faut préparer ses chemins. Il faut préparer la route au Seigneur. Il faut préparer ses chemins. Briser les chaînes des richesses, détruire nos prisons d'orgueil, aplanir nos sentiers de vie. Son esprit demeure avec nous. Il faut préparer la route au Seigneur. Il faut préparer ses chemins, tous ses chemins. Il faut préparer la route au Seigneur. Fidèles auditeurs, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons du lien entre Noël et les âmes du purgatoire. Quel est le lien entre Noël et les âmes du purgatoire ? Nous avons parlé d'un jour spécial de libération où beaucoup d'âmes sortent du purgatoire. Au deuxième point, nous avons parlé d'une grâce exceptionnelle, c'est-à-dire que cette grâce n'existe pas tous les jours. Voilà pourquoi on parle d'une grâce exceptionnelle qui est liée à la fête de Noël ou fête de la Nativité. Je disais que la fête de la Nativité est un moment de miséricorde divine où même les âmes les plus profondes du purgatoire peuvent bénéficier des prières des fidèles. Ni yina mu vandi zonza bayaya ti, l'Église ke zonza na beto ti na purgatoire kele ba niveau ou ba étage, ba degré. Degré ou étage nge ke kwenda, ni yina nge ke kuzwa na ntangu ya lufwa ya nge, au moment de la mort. Niveau ya nge ya intimité ya nge na Nzambi, ni yina ke na kulakisa nge na wapi étage nge ke kwenda. Bilunzi nyonso ke vandaka ve kisika mosi. Samu ti yi ke na bayina ke durer ve na boloko yina, yi ke na bayina ke tala mpasi mingi ve, yi ke na bayina ke tala mpasi ya kulutila, yi ke na bayina ke lutisa mpe ntangu mingi. La moyenne, c'est 30 à 40 ans en purgatoire. Mais nous avons des témoignages écrits qui nous parlent de purgatoire ou de séjours plus longs, 50 ans et même un siècle en purgatoire. Nous pouvons imaginer ce que cela représente en tenant compte de l'intensité de la douleur, des peines qui doivent être payées en purgatoire. Ni kuna bayaya, beto penser na mpasi yina ke na kuvingila beto na purgatoire, kana beto soba bandiatulu ya beto ve. Puisque tout se paye, rien ne se perd. Nyonso yina beto ke na kusala ya yimbi, ata yina beto ke zonza ti ya ke disumu ya fioti, beto ke zaba kufuta yawu. Mais comme masumu yango ya fioti beto ke salaka yawu bilumbu nyonso, beto multiplier yawu na nombre de jours yina beto ke lutisa awa na ntoto, kana nge ke zinga 50 ans, kana nge ke zinga 70 ans, nge ke zaba kumultiplier, nge ke tala wapi masumu nge me sala awa na ntoto, na wapi mutindu nge ke zaba kufuta bamfuka yina. La notion du temps que nous avons en ce monde n'est pas la même dans l'au-delà. Yina beto ke zonza un jour, un mois, une année, yina ni kucompter ya beto babantu. Mais bilunzi ya purgatoire, na ba témoignage, na ba apparition ke zonzaka ti ntangu me lutila yinda na mutindu beto ke évaluer ke le temps awa na ntoto. Donc, on peut se dire, si je vais passer un mois en purgatoire, c'est déjà une bonne chose pour moi, parce que c'est pas beaucoup. Mais le problème, c'est supporter le feu pendant un mois. Quand je dis un mois, je raisonne en tant qu'humain. Je suis encore sur cette terre. Donc, j'ai la notion du temps qui est liée à notre conception du temps. Mais quand on se retrouve de l'autre côté, la durée du temps n'est plus la même. Donc, beto ke imaginer, quand on nous dit, une religieuse a passé 16 ans en purgatoire, na 16 ans yina beto lenda zaba ve wapi mpasi ya ke na kureprésenter. Ni kuna ba ke na kuzonza na beto grâce exceptionnelle pendant la fête de la Nativité. Parce que na kilumbu yina, ou na ntangu yina ya Noël, même bilunzi yina ke bénéficier ke ve na misambu yina beto ke salaka, ba chapelet yina beto ke sala, ba messe yina beto ke sala, ba ke tellement ntama que ba ke na kuprofiter na yawu ve. Na ntangu yina ya Noël, Nzambi ke pesaka bawu bweso ya kuprofiter na yawu. Et au fur et à mesure que kilunzi ke na kusukuka, yandi ke na kwenda gravir escalier yina. Ba degré yina kwenda monter malembe malembe, kwenda monter malembe malembe. Mais ni beto muntu ke pesa kilunzi ngolo ya kumonter ba marche yina na misambu, mais surtout na ba messe yina beto ke lomba samu na bawu. Ni na kulakisa beto mfunu ya musambu ya ba messe samu na bayina me bika luzingu ya ntoto yayi. Enfin, c'est un acte d'amour. Prier pour les âmes du purgatoire à Noël est un acte de charité surnaturelle qui unit les vivants et les morts, unifiant l'Église triomphante, le ciel, souffrante, le purgatoire, et militante, la terre. Ba ke na kuzonza na beto ti kusambidila, pa kusambila, kusambidila bilunzi ya purgatoire na ntangu ya Noël ke dikabu ya nene yina beto ke pesa na bampangi yina me kufwa. Ntangu nyonso beto ke rappeler kiau la communion des saints qui unit l'Église triomphante, représentée par ceux qui sont déjà saints, c'est-à-dire au paradis, l'Église souffrante du purgatoire et l'Église militante de la terre que nous représentons parce que nous sommes encore en marche. Ba église nyonso tatu yina ke ya kukangama na luzolo yina fwana kuvanda na kati-kati ya beto, muntu ke tete moyo, bayina ke na kutala mpasi ya purgatoire, na bayina me kota imeni na paradis. Un acte d'amour surnaturel. On parle de charité surnaturelle, c'est-à-dire qui n'est pas de ce monde, qui a un autre degré que nous ne pouvons pas avoir sans l'intervention de Dieu. Ni luzolo yina ba ke na kulomba na beto samu na bampangi ya beto yina me kufwa. Beto lenda kuzimbana bawu ve. Beto lenda kuzimbana bawu ve na misambu yina beto ke sala samu na bawu. Bayaya, na manima ya nzimbu yayi beto ke zaba kukota na troisième partie ya émission ya beto. Chers frères et sœurs, nous parlons de Noël et les âmes du purgatoire et nous pouvons nous demander comment aider les âmes du purgatoire à Noël, puisque c'est une période exceptionnelle. Participer à la messe, offrir l'Eucharistie pour les défunts est le plus grand acte d'aide, car le sacrifice du Christ est renouvelé. Participer à la messe. Ma beto ke zonza ti oui, na Noël beto ke kwenda na la messe. Beto ke kwenda na la messe, mais beto ke zaba ve toujours importance ya messe yina ya spécial Noël. Kukwenda na la messe, nge fwana kuparticiper. Nous ne devons pas assister à la messe, mais plutôt participer. Na banzimbu, na ba attitude ya beto. Quand il faut se lever, quand il faut s'asseoir, quand il faut s'agenouiller, quand il faut chanter, quand il faut méditer, nous devons participer avec tout notre corps. Donc, ba attitude ya beto ke na kulakisa, kana beto ke kintwadi na mupele yina ke na kucélébrer beto messe, to beto ke physiquement présent, mais na kilunzi beto ke côté ya nkaka. Participer à la messe, kukwenda na lumeza, intention ya nge na messe yayi mu ke na kwenda, Mfumu, mu ke na kurecommander nge bilunzi ya bayina nyonso me kufwa na dikanda ya munu. Bilunzi ya bayina nyonso me kufwa na paroisse ya munu, na quartier ya munu, bref, bayina nyonso ke na kutala mpasi na boloko ya purgatoire. Beto fwana kupesa intention yina na Nzambi. L'heure beto ke kwenda na la messe, faut beto vanda na intention, beto ke kwenda sambila ve kaka façon yina, mais beto fwana kuvanda na intention. Samu na yinki beto ke na kwenda na lumeza? Siki ya ke action de grâce, na kuvutula matondo, to diambu ke na nge, mais nge me tula ya déjà na ntima. E musambu ya nge nyonso, nge ke zaba ku se concentrer na intention yina nge me nata na lumeza. Ya zole, offrir des prières et des sacrifices. Les prières personnelles, les sacrifices et même les indulgences peuvent être offerts pour leur purification. Yina ni kidimbu ya luzolo ya Nzambi na kati-kati ya beto, la miséricorde de Dieu en faveur de ses enfants. Lien yina yandi ke na kutula entre beto, muntu ke ntete awa na ntoto, na bayina me kufwa, na bayina me kuma déjà na zulu. Pour que beto zimbana ve bampangi, Nzambi me pesa beto lenda ya kuvukisa bawu na boloko yina. À travers misambu yina beto ke sala na inzo, ba sacrifice, bampasi yina beto ke ndima, ou to beto ke baka bampasi yina beto mosi. Parce que ba sacrifice ya nkaka, on subit et on accepte, mais ke na yina nge mosi ke na kusala choix. Ah, mu ke sala chemin de croix yayi à genoux. Ah, mu ke se priver na kima pour les âmes du purgatoire, pour que mu lomba messe, pour que ya sadisa bawu. Mu ke sala effort samu na kubika disumu yayi, pour que bayina ke na kufuta disumu yina na boloko ya purgatoire bavanda soulagés. Ba ke na kutala mpasi samu na yawu na disumu yina, mais munu, quand je vais faire des efforts, ya ke soulager bawu. Yina mpe ni ba sacrifice yina l'Église ke na kulomba na beto samu na bampangi ya beto yina ke na boloko ya purgatoire. Donc, offrir des prières personnelles, des sacrifices de tout genre, toutes les œuvres de charité dont nous sommes capables, et même les indulgences que nous pouvons gagner. Au lieu de nous les appliquer, nous les appliquons aux âmes du purgatoire. Beto ke pesa yawu dikabu na Nzambi. Mu me gagner indulgence yayi, mu ke garder yawu ve samu na munu, Mfumu, mu me kupesa nge yawu samu na bilunzi ya purgatoire. Et il y a beaucoup d'indulgences qu'on peut gagner pour le soulagement des âmes du purgatoire. Recevoir la communion. Comment aider les âmes du purgatoire ? On peut recevoir la communion, communier avec une intention pour les âmes du purgatoire est aussi un geste puissant. Na ntangu nge ke na kwenda kuyamba nzutu ya Christ, nge ke na kusambila: Mfumu, nzutu ya nge yayi me kuyamba, mu ke na kupesa nge yawu dikabu samu na bilunzi yina ke na kutala mpasi na boloko ya purgatoire. Ya ke musambu ya nene, ya ke musambu ya ngolo samu na bilunzi ya purgatoire. Ba grâce yina nge zola kuzwa samu na communion yina, kana ntima ya nge ke préparé na kuyamba Christ. Parce que là aussi, c'est un autre problème. Souvent, nous allons communier de façon machinale, sans confession, sans examen de conscience. Ya me kuma habitude. Ntangu ya communion, beto nyonso tu me telama. Mais est-ce que beto ke kwenda na confession samu na kusukula ntima ya beto, yina beto me bebisa na masumu yina beto me kusala? La confession. E na ntangu yayi ya Noël, beto fwana kuluta mpe na confession, samu na kuzaba kuyamba Christ yina ke na kwisa na kati-kati ya beto. Beto fwana kuzimbana ve, surtout na babana ya beto, beto zabisa bawu bien danger ya communion sacrilège. Nge ke ve ya kubongisa ntima ya nge. Nge ke na inzo ya makwela sans mariage, Fête ke kuna, nge aussi na mulonga ya communion. Sans confession, kaka façon yina, parce que bampangi me telama, munu aussi faut mu telama, sinon ba ke tala ti mu ke na masumu, ni yawu mu me kwenda communier ve. Nge ke na kutala intention ya babantu, mais nge ke na kuzaba ve ti ni Nzambi muntu ke na kutala nge, ni yandi muntu ke zaba inki yandi ke pesa nge na geste nge ke na kusalaka. Attention na ntangu ya Noël, na ce qu'on appelle la communion sacrilège. Ntima ya nge ke ya kubonga ve, nge me se confesser ve. Ah, wapi masumu mu me sala? Mais yaya, beto ke sala masumu tous les jours. Tous les jours, beto ke bwaka na masumu. Donc, beto lendi sala ve ngonda ya muvimba sans confession. Beto lendi sala ve trimestre ya muvimba sans confession. Mais ke na bayina ke lutisa mvula ya muvimba sans passer par la confession, et ba ke kwenda yamba nzutu ya Christ. C'est par ignorance, mais parfois aussi par orgueil. Parce que ke na bayina lendi zona beto ti, ah, nge na condition ya nge ya, na statut ya nge ya, nge zola communier ve. Ah, l'Église catholique ke vanda toujours compliqué. Si mu kwenda kunwa communion, Nzambi me zaba ntima ya munu. Mais munu mu zaba ti nge ke vanda na quartier ya munu, nge ke na inzo ya makwela, nge ke ve na mariage. Nge me kwenda communier. En tant que catéchiste, je peux me permettre de me rapprocher. Mu me zonza yaya, ah, mais mu ke zaba ve ti nge ke vanda na mariage. Ba ke na kusosa babantu na ba foyer chrétien kwa, nge lendi kwisa ve, comme nge ke na mariage ve, mu ke ve na mariage, mais bubu yayi il fallait mu kwenda bwabana yandi. Mais nge ke na inzo ya makwela, nge me kwenda communier. Nge ke na inzo ya makwela, nge me kwenda communier, nge ke ve na mariage. Parce que tu voulais rencontrer ti diambu ke na munu ya ngolo, il fallait mu kwenda bwabana yandi. Mais nge ke kwenda bwabana yandi na kusumuka. Kwenda na adoration, kwenda na Saint-Sacrement. Ya ke na kulakisa ti beto ke na kati ya l'église, mais beto ke zaba bien ve misiku ya l'église ya beto. Yi ke na bamambu yina beto lendi sala, yi ke mpe na bamambu yina beto lenda kusala ve. Sinon, beto ke kubwa na masumu, et masumu ya grave, samu ti nzutu ya Christ ba ke sakanaka na yawu ve. Ya lenda kunatina nge bimbevo, ya lenda kunatina nge bankwamusu na kati ya luzingu ya nge. Yina nge ke se demander yinki mu salaka na kubwabana mambu yayi. Mais nge ke na kuzimbana ti nge kwenda safula nzutu ya Christ. Donc, recevoir la communion avec une intention pour les âmes du purgatoire. Et c'est un geste puissant, un geste d'amour, un geste de charité, un geste de miséricorde que nous pouvons faire pour soulager les âmes du purgatoire. Comment comprendre le purgatoire? Beto ke kuwa purgatoire. Ah, na lufwa banzila ke tatu: zulu, purgatoire, na enfer. Purgatoire, purgatoire, on en parle, mais le mot purgatoire n'existe pas dans la Bible. Ni kuna ba ya nkaka, ba église ya nkaka ni ke attaquer beto. Beno ke créer bamambu. Le mot purgatoire n'existe pas dans la Bible. Beno mu me créer yawu. Mais beto me zaba ti, na beto l'Église catholique, nous avons la tradition des pères de l'Église. Mambu yina ya l'Église na ntangu yina ya butukaka. Donc, avec les apôtres, enseignement ya ba apôtres me continuer, na bamambu yina ba vandi kwenda bwabana. Ba apparitions, ba témoignages, ba me sonika, na yina ba mosi me vivre, ba me sonika. Et tii bubu yayi beto ke na kusadila la tradition ya ba pères de l'Église. Yina bampangi ya nkaka ke ve na yawu. Et la dévotion pour les âmes du purgatoire est une affaire qui doit se vivre, pas seulement se lire ou kuwa. Avant nge condamner yawu, sala ntete expérience. Nyonso ke ve ya kusonika na kati ya Bible. Nyonso ke ve na kati ya ba livre. Mais il y a des choses qui se vivent de façon personnelle. Et on n'a pas le droit de condamner, on n'a pas le droit de critiquer. Le purgatoire n'est pas un enfer temporaire, mais un état de purification pour ceux qui sont déjà sauvés, mais imparfaitement purifiés pour la rencontre avec Dieu. Le purgatoire ke ve enfer après nge ke basika. Ya kele état ya purification, degré ya purification ya bayina me kununga. On va se dire, ba me nunga, mais pourquoi ba ke diaka na boloko? C'est-à-dire qu'ils sont déjà sauvés, mais imparfaitement purifiés. Donc, ils ont besoin de ce temps de purification avant de rencontrer Dieu. Ils n'étaient pas suffisamment chargés pour tomber en enfer, mais ils n'étaient pas suffisamment purs pour aller directement au paradis. Le Seigneur leur accorde une deuxième chance, passer par le purgatoire pour se purifier. Ni yina ba ke bokilaka purgatoire. C'est différent de l'enfer. Na enfer ke tiya, na purgatoire ke tiya. Mais tiya ya enfer ke kufwa ve, tiya ya purgatoire ke manisa na kilunzi na me basika na boloko ya purgatoire, et tiya ya purgatoire ke manisa na ntangu yina Jésus ke vutuka na kufundisa bantu ya moyo na ya kufwa. Yina bilunzi nyonso ya purgatoire ke basika na boloko yina, purgatoire ke vanda diaka ve, et à la fin, il n'y aura que le ciel et l'enfer, le paradis et l'enfer. Deuxièmement, c'est une étape de préparation pour la sainteté nécessaire à l'entrée dans la joie du ciel, en vertu de la miséricorde divine. Étape de préparation pour la sainteté. Donc, yina kilunzi ke na purgatoire, yandi ke na kusukuka malembe malembe, na tiya yina ya purgatoire ke na kuyoka na kusukula kilunzi, et na misambu yina beto muntu ke tete moyo ke na kusala, samu na kupréparer kilunzi yina na kubwabana Nzambi. Ya ke kidimbu ya luzolo ya Nzambi, yina me zola ve ti bayina vandaka na possibilité ba rattraper bawu, ba kubwa na enfer ve. Mais ba kota na boloko ya purgatoire, samu na kusukuka avant ba kwenda na zulu. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi me manisa, yina beto me zonzila Noël et les âmes du purgatoire. Na vendredi yina ke kwisa beto ke zaba diaka kuzonzila Noël et les âmes du purgatoire avec un témoignage à l'appui. Vandaka na beno kintwadi Nathalie Bouilassa, na manima ya talatala me vanda ya Ghislain. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Que ton oreille se fasse.